Kedamtang Phaikuni niphai isi arni adap porphai throk apor malom Dilaujan number 1 NH 39 atovarpi along ihum Bolero pickup kepachat parpik pen ajok ahir ingtangrak pen kachingkoi. Bangso kachingkoi dup agari registration number lake AS037472 henlo. Lapen gari katevar abang amen lake Altaf Khan, Jorhat asor pusi pangthekpon. Sitame kopai keme parpik ajok gari katevar abangphu thang areng anghu kesopon avelang. Menmen kamek-i ajoksi tovar pen sui choklo pusi pachini. Lapen tongsekot pen Bokajan raikom saikhi atum arjulongsi adim aklong an nanghumri pen karjupon ahut kachethandun ateng ke gari arlo along kecho ajangthusi kevan lapen Jorhat pen Bokajan ansi keponji pusi gari katevar abang chethanpon. Laso along do-an asai amo Bokajan raikom saikhi atum cheparidengponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.